Yan na, dali. Bayang magiliw ka na. Doon kay Mamila, oh. Ayun na, oh. Sa kabila. Hindi, lakad na. Ito, kay Mamila. Kay Mamila, dali. Saan? Oo, meron pa yung plug. Plug yan. Bayang magiliw pangalan niya, yung plug. Yung plug niya mga idol. Bayang magiliw na daw. Oh, nakita niya yung plug. Bayang magiliw na daw, sabi ni Diti. Ano? Ito kami sa City Hall mga idol. Maggala. Bayang magiliw. Thank you, bye-bye.